Para hacer el feeble drag es muy sencillo, simplemente vas en paralelo hacia tubo o un cajón, haces el ollie normalmente como lo haces y metes presión en la parte de atrás, en el tail y en el truck de atrás para que corra lentamente y llevas el pie delantero en equilibrio. Y es muy sencillo, ya al final nada más lo bajas haciendo un pequeño push, como si fueras una banqueta, y así de fácil. Bueno, le vamos a enseñar a hacer... ¿Crees que ya con eso aprenda la gente? Digo que sí, ¿no? Ni que fueran tan pendejos, ¿verdad? Sí, mira, lo puedo hacer aquí. A ver, en cortito.